Byake gima omwanchi omurigereria bwegetaseni kiensoko no gosemeria kwa na kwabere kugotwara ligereria boro byake gima nebiro binde na ndengo kwaligania asemesa ya mangana maya tosanga sobwa masenchira yoboikirano inyora yonsi naboko yabwate gwetera sensemerie mitandao Facebook na boigo YouTube gwetera ensoko TV reterane kerubo Frida tangu turanyara senchira yobwenge na tukapatiana 48 hours ultimatums, failure to which we will mobilize anyone who feel like ababwatani bekiombe gia mtetezi kogosererio korobekana onyo muwaziro pio endanyi tagwetigie meremo tafadhali we are tired abagusiba basokire babwato bosokwa bonene na every time some of the leaders bakogenda on the media station bakogenda baerete obosokwa bonene sana abaguzira are bagutarambaligeretia maiso isiga tigagochecheria oborai bwo mugusi no kuboria kwaye Rogers Muturi. Hatujalipisha mtu hata shilingi moja, ni vile tumejitolea kusaidia watu wa Mungu ili wapate afya. Barika kwaligania obolingoria bwabo sabu nenchere ya moyo goikirania litukolia bochenu ensengima. Motori Yesu Kristo kontokwera somo saraba igoro nabaigo koboka nyuma ya matukatato nenchire ya moyo gototolia kurwa sebe byeito asorogendo rurwa matukwatana natatu niga bakristo bagwetia igoro yebibe byabo abwasikirisia gige Catholic gekoraga buna mwanya bantati gebibe naboigo gotoleka chinga kichonsi mulikito Vincent Monda nigo hatwaliganire roboti reiki encheno Chitariki ya 29 omutinyo gatatu omwaka oyo rituko lya makendo gose Palm Sunday ekilisia kia Catholic ensengima kigachake weekend takatibu gose weekend chenu aya na matukatano natatu akorokia rogendo rwaye Yesu Kristo asogototolia mwanyabanto kurwa sebibe umusasiroti Arnold Maronga kurwe parishi ya Manga no musasiroti Lucas Ongesa Manua kurwe parishi ya St Patrick Marani nabo abakwaneli baito mwanyabanto ilia kwirito somo saraba ya nyolo gotoleka no gutoleka okugwachira singinjo Kristo wira makweli na obokire nyinga igotwensia na bakristo tobokire kurwa sama kweli egekarobero mutangani gosobero yugo gotongora kurwa sama okubwa makweli ase wiki yentagatifu ekerenge kenene kyobo menyo bwa bakristo baito asama tukatano ye wiki yentagatifu neria komenyera ebibisero byo gotolwa na ebibisero byo gotolwa no kwenyore mechando ya Yesu Kristo ogokwa kwaye na okuboka kwaye toganyerete ogocha kwaye lya kabere rituko lya makendo gose Palm Sunday Yesu Kristo agasomochio Jerusalem kalinete mano yetigere na kwalirwa mato ya makendo chianga bitamba uno muruti enchirerio kolina emano yebunda nenchiremo yogotorokyo weke ya kwaye naigo gotorangeria twensi mwanya bantu balia torigetyo gotoreka ine tonyare wekeya ase oweite bibito na gocha ase Nyasaye ene nchire ya moyo korokia na intwe asorogendo rwetu rubogima bubo Kristo buna Nyasaye tuganyire tugotwaligania ase uburuti bwaye bwigoro ase nchira yogo soburuti bwaye bwigoro na rigetikira mwanya bantu anyare wekeya na rigetikira mwanya bantu anyare weite bibyaye na rigetikira mwanya bantu rituko lya tichirimo yesaga ikenyomba yaise na guturbania ebinto agaka banteme kalichigo eterabuna ebale gutumeka alitali ya Nyasaye bobe tichi kabere yesaga kwa mabuta alia petani na korandi bitunwa bya olives tichi gatatu omoroki wa Judas akagengana komuro Yesu aitwe eriane litakatibu Yesu Kristo agasange mesa ya maelio na baroki wabaye agasaba somogondo Getsemani korengana na malika matakatibu Yesu Kristo nigarwetwe na Judas unabakolte ndagira ya marogoba nigabegetwe byara ekero Yesu Kristo omogoroboria paske tarachi koba Passover akarangiria batumu baye bakamuhariganira ndagira keba ikaransire mesa akabuguri umugati akayosesenia agahakire Nyasaye buya nakomobo nene bwaye akayobega akaba tumubwaye akabatebi bwata mwensi murie oyo no muberone oraruwe okoba inwe na boigo akabuguri getabo gechire vine akagesesenia agahakire Nyasaye ngambi yamono akaba tumubaya akabatebya bwata mwensi monywe ekenege tabo kya manyingane amanyinga yegetabanie kiyege takoera
amanyinga yane naiteke koba inwe amuno gotorigwa kwa bantu bonsi korabo asokominyora eke mwanseke kia Yesu Kristo akoreta sendagere lyo mwerio nero yarenge ndagere yo mwerio asogotoria mwanya bantu echumengia Yesu agakumerwa ugokwa agakwemekalichi n'abasikali abo bamuitete n'endigitani bakamochecheria mono bakamubetereria Yesu Kristo aimukio musaraba orengo mulito gochiaria gorigota nabo igo asamanyingaya etegeta so musaraba a Yesu Kristo asenchire lyo goiteka ine akaba emboria akabe kiorokere kigotori gwa gwaito kya mwanya bantu na akaba naro yogotoria mwanya bantu naigo asamanyengaria twensi tokonyoroko wenwa kubugima bwetu tokoiranirwa ekini kiritu asire tugweterekebe namba ibere tokonyoroko abiro kwibibe na koroisiwa abaye abachenu asorogendo rwetu rubo Kristo wetramanyinga Yesu Kristo itegeta somusaraba namba isato ine asamanyengaria aitegeta Yesu Kristo somusaraba nigo agotoiraniryo obugima botakoera asenyasai iri sacramento ry'Eucharistia ngenjo yaye niki asi Yesu Kristo bweko monyene akumwanswa na Nyasaye isoye nere bweko monyene akwemwansa asengejo yogotorwa wetu asigo nere ke mwanso naende nero mwansi litukuri chume mtakatifu etokwinyora emechando ya Yesu Kristo ogosusura kwa Yesu Kristo okobambwa kwa Yesu Kristo ogokwa Yesu Kristo asomusaraba na ogotinde kwa kwaye asenga kiye chume mtakatifu amasomaito kurwa sebanchiri ya Yohana 19 evanchiri ya Matayo 25 evanchiri ya Marko 14 evanchiri ya Luka 20 amasoma yago tobeka twensi asorogendo rw'okwinyora nikikia moberete Yesu Kristo asogotutoria ekeroriria agambe tuwekina na akanachirwe kina asenchire tarenge yo maene no goronge lakini goikirania mariko ayakababo nera agateba tata onye no wancha kwao inankwe nganywe gakombe kikime cyano asogotori kwa manyabantu tugo wanja kwao wakoreke umahiriyo ye abakristo bagosanga orogendoro rugo chakerenchera yo musaraba kurwa chisenta cyabo umahiriyo yabaji cya separish asabagotwara ine o esiko asomusaraba umutagatifu na koinyora nga twensi mwanya bantu ntwatoretiwe wetera asomusaraba umutagatifu o Yesu Kristo Ditkerigana limo mukiza bantu kumanyanga amaene Kristo omukwerera somusaraba ni litobona tukirina sama mabena inde abona takoba ogokora ayara mayoka yakumukonyegera ende koba kwirene umu bwa kalna kale enyongesa nere Jumamosi ntagatifu Yesu agatinde kwa sembera ime no moyo yo gatirimbuka gocha magombe nerituko twensi tokendesa ekera Yesu Kristo tindekirwe Jumamosi mogoroba abakristo bonsi ngosangirekana bale ensengima ase okuinyoro botukoboria Yesu Kristo abogete kurwase embera tumpigie mfufuka haleluya tumekombolewa vigelegele na makofi tumpigie haleluya wa haleluya asokoboka kwaye ine akabuwa makweli ine akabuwa chingurukya omusunte ine akarabiriense oborabo na abakristo abakatoliki tobuta omurero isiko ase omurero yokobe kyorokereryo kyorogendoro ya ogochako koya ase togotongia omusumoyo opaska tebo kristo bonsinga tigangebe kyorokereryo asetole ng'obuguma bwitu bwaonchoreire twabera abakristo abaya igekora twenyoire nga kristo atukwira somusaraba twabera monera so itukulyo gwitona nabo igo twachingira monera itukulyo kubuka kwaye igonga amatukayo nspi atunyuri ubukristo bwitu nga ntugana duwenda ukina kimuika nabo igo gukora ogwanja kwaye gwanya saye tata netulya ryo nibuguma bwakana kale akabetaya asabantu bameta somusunte umusumoyo musasroti kayo tongiri nobwate ebyorokereryo Yesu Kristo nero mochakano naende nero mwerio Yesu Kristo akogamba chinga kichonsi emyaka yonsi ebiro byonsi na linde byonsi asenchirenga buneyo
yagera twabike saini ye na koro kyaba Kristo ngamaene Yesu Kristo nero mugambi w'abantu bose ebe nechinga kichomo sunte ebe nechinga kichomo baso Yesu Kristo nero borabu asabantu bose. Ejumapili yo mugoko Yesu akaboka kurasaba kule na korina igora saikaransta sobuli bwa Nyasaye. Engana yana sebonsi tunganye kurwasi chingenje chomo sunte tunganye kurwasa makora yo musunte tumuiranire Kristo Yesu oyorobora buweto twensi togoke aleluya aleluya obokire kurwasa abakure. Amatuka yonsi nigagotenyori into buna abakristo buna emechando yaito nere yengencho mono ekerotoranyirwa nitore amo okoboki kwa Yesu Kristo kurwasa abakure nigakogotokonya na gotenyori buna ekirisia nkwagacho kereboya ngoe gwakere keniekia nende kerore keye nigogokiniwa nche Vincent Monda na kwariganire aya Imeyen Soko TV. Rituko rero nigababwatani kurwase kiombe gia Gusii Youth Bunge Sako batwarege ikaro kyabo kyo mweri bw'umwaka elikurigiriria egati yemerobilyo banyaleko baba gwikirania kemagendero okwana imemo cyobo songo nigo basabira bajumbe kubakonya asoko baruselyo muswada bwe bill ose muswada bwe Sako yoko banacha ebango yebirengo bya 15 igoro yemya nabo ige serikali ye county ya Kisii eyo babekera netechibesa chiribu emerongo 5 ligotwara business permit nabo igo gosaba babe bako kiranigwa na korwa chibesa kolengana no konyora kwabo. We have managed to successfully conduct our elections. We have rearranged our CMC after the elections from the grassroots. We elected delegates, chief delegates, and today we elected a new CMC meeting and a new board for Gusii Youth Bunge Sako. We want to grow our membership. Currently we have 7,995 members. We want by the end of the year 2026 to move our membership to 8,900. Also, this year we've managed to get new partners that are working with Youth Bunge Sako. We have the NAF CDP project funded by World Bank, and in this project we are able now to reach out to local farmers who are carrying out indigenous vegetable farming, coffee, dairy, and banana farming. As a Sako who are targeting the youth, we are constantly advising and educating them as they want to advance in their careers, as they want to get into the job market and seek for jobs. Let them engage in business. So one of the challenges we have is the one that I've mentioned. Number two, the youth are complaining that they don't have startup capital. So in most cases we target the already existing businesses, and we now want to thank the NAF CDB that is targeting the upcoming farmers, and we request that Parliament and all the stakeholders to rethink this bill and probably come up with a different guideline. Not only the Sako bill, we have also the county finance bill. This county finance bill targets or has outlined that all Sakos with a revenue of less than 500 million should pay a business permit of 50,000. And there is a Sako that has got a revenue of up to 20,000, a revenue of 50,000. So I think 50,000 as single business permit, I think it is very high. We want to request also the county government to reconsider their position and come up with a rate, not a specific value as 50,000. Hekero litko lero lyalinge kuchengero bochenu ensengima nigo mo MCA bwe ward yebino muske Steve Arika kobwatira nanya gitari ya ronya
Ritkolia rero baikirania umurubiri obukuringoria abamenyi baibeno amarwire batari gwakanira unoburire bwesukari kansa hamwe gatia yande amange kurengana n'umuteneneri w'inyagitari ya Ronya Peter Roli niganekirio mubaro monge bw'abantu abesokia konyora obubwene miyegeti kya Nyantrago asabona abantu bonsi baburiwe gwesokia eliko gendera konyora oburingoria nabo igo obogwenia genkio mulikito Petro Machini na twaliganelia oroboti orwo naso maiga bugoricengera ritkorio bocheno ensengimaha aso omanyiga organizwe no mo MC bwe wodi ibe no muske Steve Rika kuboterana n'nyagitari ya Ronya asabantu aho banyoro bubwene bwabosa kurwa senyagitari yo bono nje onale goteba nga Ronya mbuyamono nande mbuyamono kurengana no muske Steve Rika nigaira irobya bwa oko wena no bubwene obwo asibono abori abantu kwene kingankorengo bale eleko manya gengyo amarwire ya abachandete akiranga mbuyamono asenyagitari ya Ronya Hospital aso kwerugo charero litukulyo goserekea ensengima igoro yobochenu na kurwalia abantu asegitike Kenya ntrogo obuya kero montocha nyorira mariogo ndo pimiru n'abanyagitari alenta n'abanyagitari bare experience bakonyire abantu baito na botambe ko batebinga gutanga mbuya kubwa kubwenya igo abandi bapimiru abandi basomiwe abandi basemiwe igo ngwaka nande libagari ndenkolira se pasta Rogers Nyaputo Vatican Kiogoro nerenga mbuyamono Ronya na pasta naro ukwane kirekyo nigo muske Steve Rika airero buya abo ogochkwagacho wensemo ya KMTC sensemeyo asabe kireteneni nigemero biriansi ya bekrensemo kwene kinga itaro yumraibwense nechkwene kinga KMTC nechkunya kabage kwagacho TC ya ibeno eskuru eyo bwenya nande bune president etegocha lakini nko bakikishiranga mangana MTC ya ibeno kiregento ntwagamba no mwesimiwa zaidi janda omuntu olirete kine koti na ruse kine koti bono tendering ere process omuntu achaba awarded egere KMTC chake igo mutinyo gatano igo buno gwika yachakire igo abantu baito munyaka wasiwasi ekyagera wetera CDF nebekere budget ya 20 million igo eronechere asensemo yobutenirwe nyagitari ya Ronya nigo bago keire getambukiro gyo kwena no bubwenyo bwo asabantu banyoro bubwenya expectation yetu ilikuwa 3,000 wateja wagonjwa, lakini kwa saa hii approximately vile naangalia wako above hawajafika 3,000 na tumejaribu sana, tunataka tufike ile target yetu kila mtu apate matibabu. Maybe tukirudi wakati mwingine hapa tutapata zaidi, target yetu itakuwa maybe 5,000 na tutajaribu tumalizane na wao kabisa, tuwatibu vizuri. Tukitoka hapa bado hatuchapanga, tutaenda tupange ili tuone ni sehemu gani tena iko na hitaji kubwa sana ya matibabu, ndio tuwataambia wananchi. Egati ya barwari begenkani bago kirege tambukire kyo ko muske Steve Rika na kumwakirambya asoko banga kampye yo twararira abantu abange bakire na kuiraniryo mwesimi gwito Steve Rika mbuyamono na ndoze seniwe asengenjo yo kubwatana na nyagitari yeito ya Ronya gocha gokonya abantu baito una bono ndocha abantu baito abarwaire bakire asobonge abande bagopimwa bakonyorunga mbatakire kolifa gocha asenyagitari ero ligere gaiga ekobakoba buya nande yairana asibono abantu baburiwe wesokia eryo konyora obobwenya genkyo gona tebe na nere bya abantu baitu bagenda nyagitaria abantu mbaro bakurara banya kobera nyumba banya kugura mariyo gokurwa sekiduka ne bioski nigo nari kwera dibageri kubateina kiri nyagitaria ranga sore gendo pimu pressure gendo pimu sukari kiagara kero monta chire nyagitaria amanyiru na kyarwarete nonye no burwaire abenge kinyambikira so mugondo ogetige kagocha gokerusi go ikoriga muri no burwaire utachieti mapema go ikoche ko ira chinga kichinyinge ne chibese chitumeke chinyinge ne chinga kichinyinge ande chire toborema usande tonyora makwiri igo nere bya umuntu ogenda nyagitari orengwa ntokuganirio katurwarete Korpoteria Ensoko TV kurasegeti kya Nyantrago imeyegodi ebino ebungenyari bari chache county ya Kisii Chepethwel Machin Hoyo koligia ekirugo ky'obujumbe wa West Mugrango Rogers Muturi niga mochire gati ya barayikorwa sebunge yo
abo babeire bakogenda chinyomba cy'oburaria nabo igogo chechelia oborai bw'omugusi kaukwana ime ya mongorisi moturi ekerekyo nigatuguteirare chinkuma buna nigarachi kulia ekergo kyobokonye bubugabana ime county ya Nyamira ase kulinda berega kweneke buna nigo ara sekeminano kyobobunge bwa West Mugirango mulikito Steven Nyarikie Mbunde na roboti urasinchira yobekirano. Omoske Rogers Moturi oyo koriye kero ky'obunge bwa West Mugirango ime county ya Nyamira nigeso kirima isomarore na gosabe bitaseni biyonsi byense ya Kenya na mono biribya gusi kwene kinga nkorenga bare gati ya barai bari bakubareta eriogo kwanera mangana a se studio asekiria kwerange gati ya barai korwa se bunge ya West Mugirango nigo babeire bagose studio na kuongora egento kyagerere koretera bosoku egasaku kyomogusi ntagete kotebya the media stations the fourth state abantu muligaiga ekere mugochika abana siasa kucha media station for interview inkoba request mugane mugambe nabanene baino mugole chi machine njire chikori kwa alcoplo mugo test yo muntu mwarana umuntu yo ngaye ekere ngo kyaina kyanyurangania gokonyole kire too much takoiro muntu achikona kutwembara sibuno mugusi as a media station. So tafadhali we are tired abagusi basokire babwato bosokwa bonene. Na every time some of the leaders bakogenda on the media station bakogenda baerete obosokwa bonene sana. Abagusi rere bagotarambaligireti ya maiso isiga. No mugusi no muntu gatarire kaleka we have had great leaders from Gaiga Asoro Kongorwa gusi. Nkie kibona bana ibago twembarasi like this. Okwana sensemo ya Mongorisi ase bunge ya West Mugirango ime ya Nyamira. Nigo moturiye kerekyo atuguteirare chingumanga niga koriye kero kyo deputy governor aserere teneni ngaere kero gakorigine kyo bunge bwa West Mugirango. 2022 na boleti obochumbe bwa West Mugirango. Inkaira lakini makambachi. 2027 again tundenge tiga ne lisolian no bochumbe wa West Mugirango nege ntontakete ko bochumbe ntakete ko salia korosia ebinto byasalekire West Mugirango for the last 10 years ondeta yora virosi otatika Rogers Muturi eliogolia West Mugirango obochumbe wa West Mugirango tinana ko boli kerwo kende tinana ko boli wa MCA tinana ko boli wa senator tinana ko boli women rep inana kubuli bugabana egento nkobolia anywhere sengotara no bochumbe bwa West Mugirango and of course mu might njame ma business person iko jiga simbugata bono nibere ye mumbugata ngokora boniga am a business person nega siene nkuli boniga ni yo bochumbe bwa West Mugirango iko naende media mu basa kombolingi nkuli mu antegerera sengo kwana sikogaiga no bochumbe njengo boli Ondebwezi ukwana kenda outside what I'm asking mwamukani yaya. Nige kerekyo moturi ichane irebo kongunga na sekie railway station yatarigo cha kobekwa asensemo ya Ikonge nonye maega yomorai omokoro bwense Uhuru Kenyatta kobeka egetange kikireri gechiweta roro. Omosikoito Uhuru Kenyatta ekerali ngobugambi. Na toete station SGR liga ali town yeito ya Ikonge. Abantu tukagoka sana tukagoka tukamanyana bono chief factory tobugate Nyamira county and Kisii county chief factory I'm not talking as abantu bakole excavation kia soft stone transportation cost yecha yitokogenda Mombasa echirego lakini SGR ebasa kuchaka ikaseito Ikonge it means echa yito igewecha kwa transported to Mombasa at a lower cost and at the same time yaiko mapema igekerekyo asegetira basaye babwate ibanda sobonke yokwene kingangu eri kibarebo igomu nabakichikura eriogo chakwari bagane eriogi Fred Okengo Matiangi ekero umwana itoko lyobonene bwense abantu abatanga nitoko cha kumwakera chikura nintwe abana bamwabo igondo utara register manya igo mwana oyo itoko lyobogambi taragul tariko chikonyora kura yao. Steven Nyarikie Mbunde, Ensoko TV, county ya Nyamira. Watigana na yu mwanchu mulielia na gusukabosio ase orobo tironde ni go togo kumenya una
Imetinyi etano mega yo MC omuya we ward ye Kerenyo imeye bunge ya North Mugrange County ya Nyamira Jeremiah Ongaro nigesokire na goteba egati ya birabireka gwikerania ase egeke hakwana ime ya kiamo gake nigo Ongara tebire agenderete korosia chibara ase nsemo ya Nyamira chichuma liechieri gekendo nyanderema ibirasi bya ECD nabo igo kubeka amache nigasabire omugusi amente chikura nabo igo aranyore konyora amagendero. Bunenchereyemo yo gusira batari kwenyara nigo yo koligie kirogo ky'obujumbe ime ya South Mugrango Robert Moirura omanyekanite buna omu America asira amate ya mochama masasi asoko bagachire nyomba nabo igo kuba ibintu byokorarira bagukwana nigo baorokyo mogokobo kubwatikana negetambukire kyo Bono igero mogoka sengecho yo minto erura sengecho kokonyo yo minto konyo iseru asakurara oruro bokonyo borubu yasa yamane so wankorere gasi ali na tebira asante agokiro muishimiwa aso okokonyo mwana mujama konyo tali kwenyara bono twarore ngambi yamono Robert Moirura mu America mbi yamono aso kuiro kokonya abataka na bali batali kwenyara na bono yo minto muchama nagetenga wanyorira sakorara lero Jeremiah Njengo Ngaro omuchumbo munya we Kerenyo ward ebirasi bya ECD on education na have identified as ebinde byachakire ebinde bigenderete na ende na identify baka na bekire budget for 2026-27 ngaitugo jikogenda na nyodere nga deficiency ya renge am addressing the deficiency na ende toko enda 2026-27 budget year abirasi mbere toko jikwagacha na ende ekero toko enda igoro ya amache bono igabuna torega on Friday and Thursday na igora amache muna bono kiamo gake amache na taete gocha nte to check nyoni jisoko jirje akambura kagatu etenkanga ina bantu baitu nkorozi tore amache nyoni chindoche nyako wachiko bororo chibara na cho the key development partner asobo koreri tinto enda tukuigura chibara cheito kuna ikonge chibara ngibere na identified na cheire contract nyaka wachiko kore gas para ebare koenda uchinyawro mate ebare koenda chichuma tayari paka chichuma on Thursday amchitractor njarengo amache na aruete kurunya siorogoro ikarata ngake chipara kero to goikana ende nyore na iga kurenderie chieri ebara tayari igere almost being complete ebara kiama tukuruge kendo gochinyanderema igero almost 65% done ebara chibara goeta twarosirie nene ntogende korosi embura neregerete angatu akuri mbali bandu batana kubota jikura bantu bande barenge andonzi bairane tubwati jikura ase gusi na kisi na Nyamira tutwara jikura chinyinge more particularly sengenjo twe bangete na ende twe bangete bia ase buno burai weito bwagusi umwaka oyo ntorengete ndutaete kurasa na ende tutaete tulia kurasa tulie ndagera erengia kurwase to kurasa weito my friend chikura kara chikokonya abantu 1.1 ngokonjira abantu per capita ekero sense statistics jiko irwa sense ngima n'abantu barose statistical nkubanga kire ngakia mwanto nyaike nyorekyo ngakia abantu bakonyakonyora eshare yobotene nkubwense ekyo ekenagia konyanga kero chitwane manyere ngachikura irenga kire bantu mbarenga bare nyono obotene nkubwense botene nkubwe county ngo manya bare ng'abantu baraiga nabange bayigwendagirena niga Habarai nigo babuligwe gusira abonchoreri abegware asoko eneke buna nkonyora bare echiro ase chinse chesko nigo hakwanwa chingaki ogusirwa kwaruigwa no yokurigekero ky'obujumbe ime South Mugrango Robert Moirura uyo manyekanite buna omu America sabwa tukobokonye gochya ase yamate ya mochama masasi unenchera ya moyo gusira abatali kwenyara
bunenchereyemo yogosira batari kwenyara nigo yokorigie kirogo ky'obujumbe ime ya South Mugrango Robert Moirura omanyekanite buna omu America asira eyamate ya mochama masasi asoko bagachire nyomba nabo igokoba ebintu byokorarira bagokwana nigo baorokyo mogokobo kubwatikana negetambukire ikyo bono igero mogoka seng'echo yo minto erura seng'echo kokonyo yo minto konyo iserwa sakurara oruro bokonyo borubuya sa yamane so wankorere gasi alina atebira asante agokiro muisimiwa aso ogokonyo mwana mujama konyo tali kwenyara bono twarore ngambi yamono Robert Moirura mu America mbi yamono aso kuiro gokonya abataka na bali batali kwenyara nabono yo minto muchama bagete ngonyorera sakorara rero mugorire beddings anu mwagachire nyomba mbiaono mwishimiwa nyasago siseni nonya naboni go bamwa koboko asiganga yayo kurigie kirgo ky'obujumbe na kuriira yo kumwakira ekura asobochori bole bosio nigabana inchi baboligwa kubwata ekura naboigo gochora abarai abaikiranu ndiamona nande twagokiu sana etwara gwariga ni mwishimiwa tokomwaji ngurunga soka kabisa na watu amonaye ndokobwate sitorenga 27 egente kwa to mwishimiwa Matiang'i okurigi chikura na abande ekiagera Matiang'i akurigi obo president usiengima tobwate chikati erinde chekorrekana buyanga 19 segeto mwana oito oyo okurigi chikura obo president tobwatera na sonzi naende turigi chikura somorembe gosegeta bagirango oyo bwate kepande nainde tra register bwo mwaki ekura akore bagenda IBC a register abo mwaki ekura erinde 2027 goika anyare gochora omurayi ore tagete nigo barwa okuboria gochia ase omu America koeneke buna ngosirare abonchereria begware ilio koegenderia nabo igokonyora engeria ya kira lituko choro mweshimiwa munabone rule 2027 akonya abantu abakubata chiwale naenda abarigeri mnaone market uchi America kirase bao ni banyole chibesa abantu baito butaka busire ekiagere emu ya Robert Moirura no gosirio butaka Kerubo Frida Ensoko TV Ekiombe kia mtetezi ekiogie kwegerera obwene bwa mwanyabantu nigo kiaruro kogosereria goche gukora okurubikana iligo segeto mu waziri w'echinguru cy'omuriro nabo igo iboboncheria wetigia emirimo kubwatikana n'obututukano obugendeta kwenikigwa emeyense au kwana litko lero kurasa omucho Nairobi abarayibikia bekiombe ekyo nigo boigo batebire serikali ya Kenya Kwanza nigo yasinyire kwikirania obokoreri na kiekogera bagutwara chinga kichinkongo naboigo obututukano mulikito Linet Nyambane no roboti oruo kiombe kiabasae giokwegerera obwene bwa mwanyabantu kia mtetezi kiagikeirie bororo obututukano boreo imeyense bwa maguta gukwana imeyo mucho Nairobi isko ya magacho yekigambero kia milimani abarai bekiombe kyo nigo baruro kuboria gochia ase omwaziri bw'echinguru cy'omuriro na maguta Opiyo Wandayi omwaziri bw'obonchoreria Ali Kinyanjui nabo igo omu-CEO bw'ekiombe gyokorenga obuya bw'ebinto KEBS wetigia emeremo rimorioka obutuki bokorwe. Mtetezi notes that junior and technical officers have already faced arrest, interrogation or removal, yet the cabinet level principals whose offices appear in the same approval chain remain in office. This creates a perception of selective accountability, undermines public confidence in the integrity of investigations, and risks interference, direct or indirect, with ongoing inquiries. The doctrine of public responsibility requires that where ministerial offices are implicated in decision-making, leading to potential public harm, the holders of those offices step aside to allow impartial investigations. Abaraya bwo nigo bono batebire amaguta ayo aretwa imeyense nigo are amabe gochia ase obochenu bwa mwanyabantu nabo igo ase ebyoma. We know very well that sulfur, it's a very hazardous chemical, yet he knew everything. Then he
and all the parastatals, because of love of money, they decided to import the fuel to use the Kenyan SCA as a checking tool for counterfeit products. That fuel has already docked in Mombasa, and the ship that brought that consignment has sailed to South Africa. This country is riddled with scandals, from sugar with mercury to substandard cooking oil. Today we are talking about another triangle of wickedness that is implicating the Ministry of Trade, Ministry of Energy and Petroleum, and KEBS. These three parastatals or organizations in this country connived to import substandard fuel into this country. As a consumer, as an active citizen, as a Kenyan, I'm concerned. I have a vehicle, I have a motorcycle. Will my motorcycle, will my motorbike and my car consume that substandard fuel? And will the government compensate me for any mechanical damage to the engines of my vehicles in case my vehicles use that substandard fuel? Fuel that has manganese, sulfur and benzene in it poses an environmental harm and a potential risk to all of us. So we need a clarification on whether the government is going to distribute this fuel or destroy it. Chingakie chiechio nigo abasaya bo bamochiri omwaziri Opiyo ase ogotoma ebibago ebyo byabasagana nabo igo byasagana abararia egento keirera amonchoreria ase omoroberio yo oregokorekana korwa ensemo ya Chest House na koiro gwika ase kigambero kya Milimani. As what you're asking, President, that the culture of Gunism have been cultivated in this nation. June 25th, when as young people we took it to the street, we saw the police walking side by goons. Today again, we have seen the similar situation. As young people, when you're questioning the government, the so-called PS, who feels like he's a goddess or a sort of a god to us, he is sending goons to beat our media people, steal from them, and telling us that the government is theirs. Venye umetuma goons leo, within those 48 hours, kama hautakuwa umeresign, itabidi tumeonana na wewe na umeonana na wananchi. Na mimi pia sitaki nikitoka kwa nyumba niambie bibi yangu nisiporudi jua nilikuwa napigania hii nchi. We want you to save lives, and that's why tumeita hii press na tukapatiana 48 hours ultimatums, failure to which we will mobilize anyone who feel like this country is heading towards the wrong direction. Tuingie kwa barabara, tupige makelele, tuchome tile, tufanye kitu yoyote hadi malilio ya Wakenya na malilio yetu yaweze kuangaliwa. Korpoteria Ensoko TV, Eritariane Linet Nyambane. Manje muligeria korasoro botioro no to gwikira omwerio bokumurikira amangana maya asebire bigakorende to skatonyegera asegekeke kirebesio manje muligeria ntobeto gusanga no mugeni bwiri tukorerero astora beto kumurikira igoro yo burai nabo iga magendero ase ward ya Gesusu igo toskare.